Na promé lugá, eigenlijk mi kier sali felisitá tur e hóbennan ku a partisipá den e Baseball Week simannan ku pasa. E chikitinnan di mes ta tin nan torneo, ta tin entrega tambe di medayanan, trofeonan. Un pabia na tur e ekiponan ku a partisipá, tur e muchanan ku a partisipá i di mes mi spera ku boso disfrutá di e siman dushi aki. Tambe nos kier tòg notifiká ku tabatin e serada di e Baseball Week ayera i komo parti di esaki na e momentu ei huntu ku e otro partnersnan ku a sostené e evento aki ku tabata ku ta Fundashon Wiki Number, ku ta web i tambe Indebon, Gobièrnu di Boneiru. Ku fasilitá esaki i nos mester anunsiá tambe ku señor Kennedy Jansen a hasi un donashon di un kantidat di èmer di bala pa nos hóbennan beisbolista na Boneiru. Tio ta den bishita kinanan resientemente i e donashon aki un parti di dje a wòrdu repartí bou di ekiponan tambe den e Baseball Week aki pa nan por sigui praktiká nan deporte di beisbòl. Un bia mas pabien, pabien na tur e hóbennan, pabien na tur e ekiponan. Alabes kada un di ekiponan ku a partisipá a haña un opsegio di $1000, ku ta kuater ekipo ku den e forma ei nan por kubri tur nan gastunan komo organisashon pa nan por sigui hasi e trabou aki ku nan ta hasi pa nos chikitinnan. Mayoria di e persona, mayoria, tur e personanan ku ta duna e deporte, coach, trainer, etcetera, ta boluntarionan ta. Ta mayornan, ta adultonan ku tin un kurason pa nos hóbennan i nan ta hasi trabou aki boluntario. Loke lo mínimo ku nos por hasi ta di yuda fasilitá ku por lo ménos e gastunan envolví ku e trabou boluntario ku nan ta hasi pa e balanan, kumpra un saki eis, yuda un mucha ku por ta no tin wante pa e por tin un wante. Lo nesesarionan pa nan por sigui praktiká nan deporte mi ta kere lo mínimo ku nos por hasi ta pa sostené nan den esaki ku un kos chikitu ku ta un opsegio pa nan por pone ku nan ekipo ta sigui funshoná. Nos kier a gradisí tambe Federashon di Beisbòl pa e trabou inmenso ku nan ta hasi pa sigui organisá tiponan di eventonan asina aki i den e forma nan e krea e plataforma pa nos hóbennan por desaroyá nan talento i ku un dia nan por ta aun mas bon siudadano di nos komunidat i tambe posibelmente bon beisbolista den mundu.